Покровский тракт, девятый километр. Иһитиннэрии төлөпүөнүнэн киирэр. Суһал көмө 101 нүөмэринэн Дьокуускайдааҕы станцияттан кииннэнэр. Хатаска бу күн уонча сыл линейнэй биригээдэ бырааһынан үлэлээбит Лена Татаринова ананна. Кини көмөлөһөөччүтүнээн күҥҥэ ортотунан 15 ыҥырыыга сылдьаллар. Биригээдэ үлэһиттэрэ билигин респираторнай ыарыы, тумуу, дьаҥ тура илик кэмэ сүрүннээн хаан баттааһына уонна травма билиэтинэр диэн билиһиннэрэллэр. Онтон ыарыһах сүрүннээн бу эҥэр чааһына дьиэлээх. Көрдүүргэ түүн хараҥаҕа били дьоннор кыһыл сарайдаахпыт иһин дииллэр сөп. Онно хараҥаҕа кыһыла да күөҕэ да көстүбэт. Ол иһин буоллаҕына көрдүүргэ эрэйдээх. Үксүн чааһынай территорияҕа дьоннор аадырыстарын суруйбаттар. Аны туран буоллаҕына ыттаах буолаллар, ону ыттарын туппаттар. Диэбит итинник проблемалар бааллар. Хатас бэйэтин иэлэйэнтэ кэнники сылларга тыһыынча кэриҥинэн элбээтэ. Онтон хас биир ырыһахха тиийэргэ урукку дьылларга куораттан буолара. 70 километр ыраах сири сүрбэ мүөтэ иһинэн ырыһахха көмө оҥоһуллуох суохтааҕа. Онтон тахса киһи олорор. Онон биир быраас бригадата онно ананна, уонна бу сентябрьтэн үлэлээн эрэр. Былааҥҥа баар өссө икки подстанцияны куорат иһигэр аэропорт диэки уонна Гимиин диэки. Суол көмө сулууспата куорат эркин сытар бөһүөлэктэргэ чугаһыыр боппуруоһу турбута быданнаата. Онуоха кэккэ сылларга хамсааһын таҕыста. Хатас нэһилиэнньэтэ быйыл алта тыһыынчаҕа чугаһаата. Элбэх оҕолоохторго, түҥэтиллибит уһаайбаларга дьон олохсуйан бардар эрэ, эми оччо нэһилиэнньэ эбиллэр туруктаах. Урукку дьылларга олохтоохторго медицина суһал көмөтө биир чааһынан оҥоһуллар эбит буоллаҕына, билигин 310 мүнүүтэнэн бригада кэлэр буолла. Алена Сил, Василий Соловьев, Хатас, Вести.